Lamsogo haino hai maya gwnang Tiprasa lukurokno. Chwng tini MBB stadium o thangwi Tripura versus Bengal wngwi khela nainani thanglaimani. Ani oro mic kok sama se kok se phailiya norokno kisa commentator rok khaina hinwi. Phiya chwng tini belai kheno kha tunglaijak, tamni hwnkhe chini Tripura o khela Ranji Trophy chengwi tongo, Tripura versus Bengal team tei Mohammad Shami phaijak tini Bengal team ni wngwi. Yang wngkha Tripura team, borok yango net practice khaibainai feeling nokhorna nai tongo. Yang wngkha Bengal team, tei ang bo thangjak Mohammad Shami no naina hinwi, tei Bijoy Shankar, Dhruv Jurel song phaijak. Yango Tripura team fielding nokhorwi tongo. Aboni pore ang yango phatsa khe Mohammad Shami no nugwi rwkha, hinkhe ah jaga o wansa toksa rok ta. Borok autograph nalai tongo, ang khe thangmaliya yango borok kwbangni bagwi. Chwng hwnkhe yango stadium o kalaijak chersa khe, hwnkhe bono hai kheno mobile bai chagwi naisiklai ma tongo chwng khe. Borok kwbangni bagwi thangmaliya, police rok bo lathi charge rwna naio hwnkhe ba thangmalailiya ta. Aboni pore bo autograph rwbai mani pore chwng bo bono naisiklai tongkha, rwbai mani pore bo haino hai himwi phaikha, himwi phaimani pore bo bini room o habwi thangkha. Mohammad Shami signature rwmani pore chengwi rwkha chini Moni Shankar ni fast bowling bai. LBW satmani LBW manliya o jaga o appeal khainai lai sukha borok bo. Hwnkhe phani nainai lai kisa. One day stumping mani pore Bengal ni wngwi 171 one wicket bai kogwi tongo tei Tripura ni wngwi wicket mankha A Shankar. Day one paikha, day two khwnao chwngbo nai phaikha, aswk jora norok bai haino hai malai phinai tei kaisa video kwtalo logi rwi tongdi. Hambai.